Ik foar de fjouwerentweintichste kear en Jelle foar de trijeentweintichste kear. En wy woenen it net oerslaan want wy wolle graach in jier hin wolle we graach wol moai floeien. Mar ja, it is jammer, oars hie it hjir hartstikke moai west. Minsken, ik hoop dat we it oar jier hiel goed dogge. Ik winskje jim no alfêst in goed en in gesûn 2022. Mar ik hoop dat we yn 23 mei de ellende foarby is, hoop ik. Mar Jelle en ik, wy gean der even yn. En wy wolle toch de tradysje foar ús beiden altyd noch wol even yn stand hâlde. Ja, jim ha no gelok, der leit gjin iis yn. Twa wiken earder, dan hiene we in probleem hân. Wat? Wy kinne hjir hast sonnebade. Wy ha it noch noait sa waarm hân hjir. We hopen natuurlijk van harte dat we volgend jaar een volle haven de Dwinger hebben. Een hele berg deelnemers. Want dat verdient die 25e keer ook. Echt een jubileum. Ik denk ook heel uniek in Nederland is. 25 keer een nieuwjaarsduik. Nou, der sit gjin iis yn. Ferleden jier sit der iis yn. Nou, it wetter is dan noch wol aardich fris, Jelle, ja?